Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Туризмэмрэ краеведениемрэ еджэгъуэ илъэсыщӏэм хухахынущ кружок. Абы къыщагъэсэбэпыну ӏэмалхэм ноби тетщ Али-Бэрдыкъуэ дэт езанэ еджапӏэр. Егъэджэныгъэ-гъэсэныгъэ ӏэщӏагъэм и пщӏэр къэӏэтын. Урысейм и гъэсакӏуэ 1103 зэпеуэм и деж Черкесск къалэм щытекӏуащ Хъарсхэ Лианэ. Лъэтоп джэгу ныбжьыщӏэхэр лъагапӏэ гуэрым хуопабгъэ. Хьэбэздэс Сидакъ Нариман и дежкӏэ спортыр жьыӏурыхьэгъуэ гъащӏэ псо ирокъу. Черкесск дэт къэрал филармонием и деж щекӏуэкӏащ узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэм и зэӏущӏэ убгъуа. Абдеж къыщапщытэжащ мы къулыкъум илъэс блэкӏам ялэжьар. Доклад нэхъыщхьэр къэзыщӏар министр Шаманов Казимщ. Узыншагъэр хъумэным теухуа лъэпкъ проектым хиубыдэ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ щӏэуэ сымаджэщхэмрэ ФАП-хэмрэ ухуэныр е жьы хъуахэр зэгъэзэхуэжыныр. Ахэр и зэманым зэфӏэхыным, апхуэдэ къабзэу оборудование щӏэрыпсхэр сымаджэщхэм къешэлӏэным, ахэр зыхуэныкъуэну хущхъуэхэмкӏэ къызэгъэпэщыным зэпымыууэ дыкӏэлъоплъ, жиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым узыншагъэр хъумэнымкӏэ и министрым. Зэӏущӏэм и деж куэду зрипсэлъа ӏуэхугъуэхэм ящыщщ сабий къэхъуагъащӏэхэм яхухэха лъэпкъ проектми, апхуэдэ къабзэу узыфэхэр пасэу къыщӏэгъэщыным телэжьэнми, хуэгъэкӏуэтэныгъэ зиӏэ сымаджэхэм хущхъуэхэр и чэзум яӏэрыгъэхьэнми, республикэм и сымаджэщхэр ирикъуу дохутырхэмкӏэ къызэгъэпэщынми. Министерствэм и къалэн нэхъыщхьэращи, сыт щыгъуэ зэмани хущӏэкъун хуейщ лӏэныгъэм нэхърэ псэуныгъэр нэхъыбэ щӏыныр, цӏыхур узыншэу гъащӏэ кӏыхь къэпсэуным кӏэлъыплъыныр. Абы ехьэлӏауэ диспансеризацэхэр щӏэх-щӏэхыурэ егъэкӏуэкӏыпхъэщ. Апщыгъуэми ар къызэфӏэгъэкӏыныр къызыпкърыкӏынур езы дохутырхэращ. Ди республикэм и дэнэ хэгъуэгуи щыпсэу дэтхэнэми къыхузэдгъэпэщын, цӏыхум я гъащӏэр дохутырхэм яхъумэну зэрыхьэзырымкӏэ фӏэщхъуныгъэ быдэ, щыжиӏащ зэӏущӏэм. Хьэбэз район администрацэм и зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм и деж иджыблагъэ щекӏуэкӏащ зэӏущӏэ. Экстремизмэмрэ террорымрэ пэщӏэту егъэкӏуэкӏын хуей ӏуэхугъуэхэм толажьэр мы комисс хэхар. Абыи лэжьыгъэр къэпщытэжыным, ди япэкӏэ зэфӏэхын хуей ӏуэхухэм и гугъу щащӏащ а зэӏущӏэм и деж. Зэрыкъэралу зыхуэныкъуэ, псом хуэмыдэу военнэ операцэ хэхар щекӏуэкӏ мы лъэхъэнэм мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхухэр зэфӏэзых къэрал къулыкъущӏэхэр зыхэт цӏыху зэгухьэныгъэщ апхуэдэ комиссхэр. Террорымрэ экстремизмэмрэ пэщӏэту бэнэныгъэ егъэкӏуэкӏыным телажьэ район комиссым и зэӏущӏэм къекӏуэлӏат хабзэхъумэ органхэм я район унафэщӏхэр, военкомыр, къуажэ тхьэмадэхэр, районым нэгъуэщӏ и къэрал къулыкъущӏэхэри. Комиссым и зэӏущӏэр къызэӏузыхари езыгъэкӏуэкӏари абы и унафэщӏ Хьэбэз куейм и тхьэмадэ Жу Тимурщ. Пэублэ псалъэр абы триухуащ гъащӏэм и лъэныкъуэ куэд мы бэнэныгъэм къызэщӏиубыдэн зэрыхуейм. Экстремизмэм пэщӏэту ирагъэкӏуэкӏ ӏуэхухэм я гугъу ищӏащ япэу псалъэ зрата районом и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ. Абы кърибжэкӏащ еджакӏуэхэм драгъэкӏуэкӏ зэпсэлъэныгъэхэр, зэӏущӏэныгъэхэр, ахэм сэбэпу къахьыр. Еджапӏэхэм я деж терроризмэм пэщӏэту екӏуэкӏыпхъэ лэжьыгъэм щыщ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэм и гугъу къытхуищӏащ мы комиссым хэт Унэжь Олег. Инструктажым дызыхуей ӏуэхур тщӏэфауэ къызолъытэ. Нобэ къыздэнэсым ди учителхэми, ди преподавательхэми нобэ террористым мыр ищӏэну, ӏеягъэ щищӏэнум дей я щхьэр яхъумэжыфыну, ящӏэну ӏуэхухэр яцӏыху. Аргуэру 15 пунктов временного размещения диӏэ. Нобэ зыгуэр къэхъуа нэужьу ди сабий, ди цӏыхухэр щӏыпӏэ временнэу тшэн хуей хъумэ, апхуэдэуи 15 точек диӏэщи, 15 точкым дей суткищкӏэ, суткиплӏкӏэ щыӏэнуми, яшхыни, ирафыни псори щыӏэу апхуэдэу дгъэпсауэ щытщ. Хэкупсэ гъэсэныгъэм щыщу сабийхэм драгъэкӏуэкӏхэм хохьэр фэеплъ ӏуэхугъуэу сентябрым и зым ирагъэкӏуэкӏыр. Ахэм илъэс къэси ягу къагъэкӏыж Осетием деж Беслан къалэм террористхэм къагъэхъуауэ щыта гуауэшхуэр. Апхуэдэм щыхъумэн щхьэусыгъуэкӏэ еджапӏэ, сабий ӏыгъыпӏэхэм щӏэс хъумакӏуэхэр тхылъхэм йоплъ, цӏэр ятх, зыхуэдэр къыщӏэкӏуар зэрагъэщӏа нэужь, итӏанэщ цӏыхур щыблагъэкӏыр. Абы и гъусэу хэкупсэу гъэсэнми мыхьэнэшхуэ дыдэ щыхухэхащ цӏыхухэм щӏэныгъэ здрагъэгъуэт къулыкъущӏапӏэу хъуам, нэгъуэщӏ лъэпкъ е нэгъуэщӏ дин зезыхьэ цӏыхухэм пщӏэ хуащӏу егъэсэнми. А псом къыдэкӏуэу нэхъыжьи нэхъыщӏи сакъыу щытын хуейщ. Террорист гуэрым е директор школым. Бомба заложена жоуэ мыпхуэдэу хуащӏмэ, директор школым ищӏэныр жетӏауэ хъуар ецӏыху спокойнабзэу, не то что щӏэпхъуэжу тридзэж. Яжетӏауэ щыта, наоборот, тыншу фепсалъэ, зыхуейр къэфцӏыху. Уепсэлъэху къэскӏэ, террористым уепсэлъэху къэскӏэ, нэхъыбэ къызэрыпцӏыхунум пылъын хуей. Е бзылъхугъэ, е щӏалэ, е ефа, е и гум илъыр къыщыпцӏыхукӏэ, аргуэру къыжьэдэхуу щӏилъхьэпами, зыщӏилъхьар къыбжиӏэфынущи, ахэр щыпцӏыхукӏэ дей, спецслужби щыӏэ, МВД щыӏэ, ФСБ щыӏэщи, ахэр къыщынэсын дей, уже псори яцӏыхухыу къекӏуэлӏэну. Мис апхуэдэу гъэсауэ ди преподавателхэр щытщ. Ар зы ӏуэху закъуэ. Террористхэр ӏуэху ӏэджи ящӏэ, икӏи къаубыд, икӏи захватить зданиехэр ящӏ щыхъум деи ящӏэнури хуэму яцӏыху. Ауэ псом япэ дыдэ, псом япэ дыдэ цӏыхур аракъым мазэ къэскӏэ тренировкэ пщӏын хуей, потому что пщыгъупщэжыну ахэр. Зэӏущӏэм и деж куэду и гугъу щащӏащ нэгъуэщӏ ӏуэху зехьэпӏэхэм щылажьэхэм яхуэгъэзахэми. Псалъэм папщӏэ, полицэм и унафэщӏ Жантемыр Руслан къыжиӏащ хабзэхъумэ органхэр военкоматыр зыщӏэс унэхэр и нэӏэ РОВД-м зэрыщӏэтыр, ӏэщэкӏэ зэщӏэузэда и къулыкъущӏэхэм зэрахъумэр. Апхуэдэ къабзэу, районым и деж сатур зезыгъакӏуэхэм псом хуэмыдэу тучантесхэм драгъэкӏуэкӏ зэпсэлъэныгъэ щхьэхуэхэр, ахэр набдзэгубдзаплъэу цӏыху мыцӏыхуу къуажэхэм къыдыхьахэм яхущытын зэрыхуейм, псом хуэмыдэу шхын, щыгъын зэкъэщтэгъуэ куэду зыщэху цӏыху мыцӏыхухэм нэӏэ лей трагъэтыну, чэнджэщ къахьмэ, зыжраӏэпхъэхэм жраӏэну. Иджы щӏэх-щӏэхыурэ хъыбар къоӏу Украинэ лъэныкъуэмкӏэ тӏасхъэщӏэхыу цӏыху щхьэхуэхэри гупхэри ди къэралым къызэрихьэм теухуауэ. Ахэм зыхагъэзэрыхьыфынущ махуэщӏхэр здекӏуэкӏ, цӏыхухэр куэду зыдызэхуэс щӏыпӏэхэм. Апхуэдэ махуэхэм нэхъри нэхъ нэӏэ лей щӏэтыпхъэщ цӏыху куэд зэхуэсыпӏэхэр. Май мазэми и махуэщӏ къэблагъэхэми сакъыу я къулыкъур дэнэкӏи щрахьэкӏыну къыхуриджащ комиссым и тхьэмадэм. Абыкӏэ абы я зэӏущӏэр зэхуищӏыжащ, къыкӏэлъыкӏуэ зэхуэсым нэгъунэ фӏэхъус ярихыжри. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дыкъэзыухъуреихь дунейр къабзэлъабзэу хуэсакъыу зехьэным, къыздалъхуа щӏыпӏэр фӏыуэ лъагъуным тегъэпсыхьауэ еджапӏэхэм щекӏуэкӏ дерсхэм, кружокхэм мыхьэнэшхуэ яӏэщ. Апхуэдэ ӏуэхухэр щызу лэжьынымкӏэ, цӏыкӏухэр тыншу еджэнымкӏэ щхьэпэн, нэрылъагъу яхуэхъун папщӏэ Али-Бэрдыкъуэ дэт езанэ курыт еджапӏэм зыӏэригъэхьащ туризмэмрэ краеведениемрэ еджэгъуэ илъэсыщӏэм хухахыну кружокым къыщагъэсэбэпыну ӏэмэпсымэхэр. Дыкъэзыухъуреихь дунейр джыным, абы елӏалӏэу зехьэным хуэгъэза ӏуэхухэм цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ Министерствэм хиубыдэ федеральнэ программэ щхьэхуэхэр толажьэр. Краеведением, щӏэблэм и хэкум и тхыдэр джыным, ар фӏыуэ илъагъуу егъэсэным хухэха сыхьэтхэр зэрымыщӏэкӏэ федеральнэ министерствэм и нэӏэм щӏэткъым. Мы адыгэ къуажэ еджапӏэм и дежщи, ар къапщтэмэ, псом япэу, мы ӏуэхугъуэр и нэӏэм щӏэтщ еджапӏэм и унафэщӏ Бахътыр Фаридэ. Езы дерсхэм я гугъу пщӏымэ, ар езыгъэкӏуэкӏыр Лӏымахуэ Азэмэтщ. Туризм краеведением пэмыщӏыжу основы безопасности жизнедеятельности дэ дызэджэ предмет ОБЖ-мкӏэ къэдгъэсэбэпыфыну къытхуащэхуахэми нэӏуасэ фхуэсщӏын, адреймкӏэ школым и нэгузыужьым щхьэкӏэ къытхуащэхуахэм нэӏуасэ фхуэсщӏын. Псом япэ дыдэу къыщӏэддзэнщи, противогаз, противогаз къытхуащэхуа, тӏу щӏэрыпсу, кӏапсэхэр къедгъэщэхуа, мыхэм фӏэлъыну карабинхэр иджыри къытхуащэхуну дожьэ, къэсыжын хуей, ахэри заказать ящӏагъэххэ, компас, Алыхьым жиӏэмэ, мэзым ущӏэгъуэщыхьынкӏи хъун, пшагъуэ къытрихуэнкӏи хъун, уздэкӏуэну лъэныкъуэр зэрыпщӏыныр, къызэрыпцӏыхунухэм делэжьыну. Компас къытхуащэхуа, адреймкӏэ палаткэ зэрагъэувым зедгъэсэну, кружокым щхьэкӏэ шахмат зэрыдгъэлъэгъуэн доскам кӏэрытлъхьэфу тщӏынущи, псоми флъагъуу дгъэпсыну. Теннисыр и лъабжьэм дгъэува, фриджэгуагъэххэ, ари къытхуащэхуа, мы сыхьэтыр мы шахматым дэгъусэ, мыр. Зэрыджэгу щӏыкӏэм иужькӏэ сэ нэӏуасэ фхуэсщӏыжыну. Зыр кӏуэмэ. Трепӏытӏэри и зэманыр къоувыӏэри, зыдэджэгум и зэманыр йожьэ. Ар гупсысэхукӏэ и зэманыр макӏуэ. Къэкӏуа? Трепӏытӏэри мыдрейм и зэманыр щӏедзэ. Зэман къыуетри дакъикъипщӏым текӏамэ, мат умыгъэувами къыптекӏуащи, проиграт. Къызэрыптекӏуамкӏэ ауэ бжыгъэ ягъэув. Али-Бэрдыкъуэ къуажэ и ӏэхэлъахэр щӏыпӏэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ зэхэлъщи, щыцӏыкӏунитӏым къыщыщӏэдзауэ я щӏыпӏэ цӏэрыӏуэхэм тынш дыдэу щыгъуазэщ. Уи лъахэм и фӏэщыгъэцӏэ закъуэр пцӏыху къудейр мащӏэщ, атӏэ хэгъуэгур, ӏэгъуэблагъуэр къызэхэпкӏухь къудейми, абы нэхъ гъунэгъу ухуещӏ, уи хэкум и теплъэ гуакӏуэхэм, щӏым и бэуэкӏэр зэхэпхыу, усакӏуэми зэрыжиӏауэ, и мэ ӏэфӏыр нэхъри нэхъ гъунэгъуу зыхыбощӏэр, нэхъыфӏу уегъэлъагъу, уегугъуу, къабзэлъабзэу, зэран ухуэмыхъуу зепхьэну ухуеунэтӏ. А псор егъэджакӏуэм нэӏурыт хуэщӏын папщӏэ экскурсхэм, зекӏуэхэм яшэн я мурадщ, мис абдежхэм хуэныкъуэнущ мис мы хьэпшыпхэм. Дэ ди дей лӏо щыӏэр модей чэщанэ тетщ, мыдей бгы гъуанэжьыр диӏэ, псы къелъэ диӏэ щӏылъэмыжым дей. Нэӏуасэ зыхуэтщӏыфыну, мэзым дыкӏуэфыну, Алыхьым жиӏэмэ. Мы кӏапсэхэр псым узэрызэпрыкӏын, къуэм узэрикӏын, ахэм зрыредгъэсэну апхуэдэ. Зыплъыхьакӏуэ-тӏэ апхуэдэу мэзым, сэ сщӏэрэ, зы щӏыпӏэ дыкӏуэмэ, Алыхьым жимыӏэкӏэ къэмыхъу щыӏэкъым зыгуэрэм е и ӏэ, е и лъакъуэ зыгуэрэ къыщыщӏыжыкъуэмэ, аптечкэ къытхуащэхуа, мис дэмылъ щыӏэкъым, шинэ, бинт, уеблэмэ лъы къикӏмэ зэрыбгъэувыӏэн, зэрыфӏэпхыкӏын, ахэм зедгъэсэну. Пэщӏэдзэ военнэ зыгъэхьэзырыныгъэмкӏэ япэм курыт еджапӏэхэм яӏэу щыта дерсхэм 251 илъэсым сентябрым и зым зыхуагъэзэжынущ ныбжьыщӏэхэм военнэ ӏуэхумкӏэ яӏэ щӏэныгъэр нэхъри нэхъ куу хъун папщӏэ. ОБЖ-м и егъэджакӏуэм адэкӏи нэӏуасэ хуещӏ абы пыщӏауэ къыхуаша ӏэмэпсымэхэмрэ ӏэщэхэгъэкӏхэм я пкъыгъуэхэмрэ. Пневматические винтовкэ жыхуиӏэм и шэ къытхуащэхуа езы пневматическэ винтовкэр диӏэхэ, иджы нэщэнэ дызэреуэну биатлонная мишень жыхуиӏэр заказа тщӏауэ ар тӏэкӏу нэхъыбэрэ тетщ гъуэгум, абы дожьэ. Ар къэсмэ тир. Нэщэнэ дырыреуэу дгъэпсыну мастер къыхэтха, дгъэхьэзыра. Псори сэбэп къытхуэхъуну, псомкӏи соревнование йокӏуэкӏ. Месячник оборонно-массовой и спортивной работы жыхуиӏэм мис мы гъэм а дызэрыкӏуам хуэдэ къабзэу илъэс къэс екӏуэкӏынущи, илъэс къэс дыхэтыну, нэхъ ехъулӏэныгъэфӏхэр диӏэн щхьэкӏэ абдей къэдгъэсэбэпынухэр къытхуащэхуа. Псори зыхуэунэтӏыжар жылэхэм къащӏэувэ щӏэблэщӏэ гъэсэнращи, зэрагъэщӏэну зэрагъэцӏыхуну хуей закъуэмэ, щӏэныгъэр бгъэдэзылъхьэни зэрыбгъэдалъхьэн ӏэмали яӏэщ. Нэхъыжьхэр зыми щысхькъым, къащӏэхъуэ ныбжьыщӏэхэр тыншу гъэсауэ, щӏэныгъэ ябгъэдэлъу гъащӏэм хэбакъуэмэ. Мы дерсхэм къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэр гъэщӏэгъуэн защӏэщ. Псалъэм папщӏэ, еджапӏэ сыкӏуэу абы военнэ кафедрэ щыӏэу къыщӏэкӏмэ, къысщхьэпэжынущ. Япэ щӏыкӏэ Азэмэт Владимирович мыбдеж еджапӏэм щригъасэри, нэхъыфӏыӏуэхэр къыхихри, дишащ соревнованием Псэукӏэ дахэ япэ увыпӏэ къэтхьа. Ныбжьыщӏэхэм жаӏэм къикӏращи, ОБЖ-м и мызакъуэу, дяпэкӏэ къыхыхъуэжыну пэщӏэдзэ военнэ зыгъэхьэзырыныгъэм и дерсхэми туризмэмрэ краеведениемрэкӏэ кружокхэм я фӏыгъэкӏэ цӏыхущӏэм бгъэдалъхьэфынущ къэралыр ипэкӏэ кӏуэтэху игъуэт зыужьыныгъэщӏэхэм я зэманым зыхуэныкъуэну щӏэныгъэфӏхэмрэ гъэсэныгъэ дахэмрэ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къафэм и дунеймрэ и дахагъэмрэ аргуэру цӏыхухэр зэщӏиӏэтащ. Иджыблагъэ Усть-Джегудэ дэт Уардэ унэм и деж щекӏуэкӏащ къэфакӏуэ гупхэм я ӏэзагъэмкӏэ здызэпеуа зи чэзу «Магия танца» фестиваль зэныкъуэкъуныгъэр. Феплъ абы щытетха сюжетым. Ныбжьыщӏэхэм гурыщӏэ зэхуэмыдэхэр къахуегъэуш утыкушхуэм зыкъызэрыщагъэлъагъуэм. Языныкъуэхэр нобэ япэрейуэ сценэ иным къытехьэнущ, языныкъуэхэр адрейхэм я зэфӏэкӏхэм кӏэлъоплъ, я щхьэкӏэ зыгуэрым доплъей. Ауэ псори зэзышалӏэр зыщ, фэ тету зыкъэгъэлъэгъуэнымрэ текӏуэныгъэр зыӏэрыгъэхьэнымрэщ. Нобэ мыбы дыкъыщӏэкӏуар хотя бы зы первое, зэ второе е третье къэтхьэным щхьэкӏэ. Дахэ цӏыкӏуу нобэ выступать тщӏа, иджыри зы къафэ выступать тщӏын хуей, абы и цӏэр лъапэрисэщ. Апхуэдэу ди махуэр нобэ дгъэкӏуэн хуей. Ди къафэ дизыӏэхэр дгъэгуфӏэн хуей. Ар абы и цӏэр Абидэ Ахьмэд, Абидов Ахьмэд. Псори цӏыхуищым драгъэӏэри, а щыри дгъэгуфӏауэ нобэ дыкӏуэжын хуейщ. Мы зэпеуэм зэрешалӏэ къафэ гъуазджэм дихьэххэр, абы я художественнэ лъагагъэр яӏэт, ягъэзащӏэ къафэхэм я куэдагъым хегъахъуэ. Къинэмыщӏауэ ансамблхэм я унафэщӏхэми я ӏэщӏагъэ лъэкӏыныгъэхэри еузэщӏ. Фестиваль-зэпеуэм къафэ лӏэужьыгъуитӏкӏэ щызэныкъуэкъуащ. Ар цӏыхубэ къафэрэ иджырей гъэпсыкӏэм итхэмрэщ. Псоми я лъэкӏыныгъэм кӏэлъыплъащ ди хэгъуэгум и къэфакӏуэ гуп пэрытхэм я ӏэщӏагъэлӏхэмрэ цӏыхубэ щӏэнхабзэмкӏэ республикэ купсэм и лэжьакӏуэхэмрэ зыхэт жюрир. Зэпеуэр номинацэ лӏэужьыгъуэкӏэ, ныбжь елъытакӏэ гуэшауэ щытащ икӏи текӏуахэм япэ, етӏуанэ, ещанэ нагъыщэхэр зиӏэ дипломхэр хуагъэфэщащ. Мамхэгъ Беллэ, Кенжевэ Курачиновэ Альбинэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысейм и гъэсакӏуэ 1103 урысейпсо зэпеуэр къызэрагъэпэщащ егъэджэныгъэ-гъэсэныгъэ ӏэщӏагъэм и пщӏэр къэӏэтын, зэчиифӏэхэм я цӏэр къыщӏэгъэщын, ахэр гъэгушхуэн хьисэпкӏэ. Ди хэгъуэгум деж а зэныкъуэкъуныгъэр езыгъэкӏуэкӏар Къэрэшей-Шэрджэсым цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ министерствэмрэ республикэм и деж цӏыхухэм щӏэныгъэ езыгъэгъуэт лэжьакӏуэхэм я профсоюз гупжьеймрэщ. Зэпеуэм фӏыкӏэ къыхэща ди лъэпкъэгъухэм ящыщщ Черкесск къалэм япэ увыпӏэр къыщызыхьа, республикэм ещанэ щыхъуа Хъарсхэ Лианэ. Черкесск дэт Золушкэ сабий ӏыгъыпӏэм щылажьэ Хъарс Лианэ гъэсакӏуэхэм я ӏэзагъэмкӏэ здызэпеуэм щигъэлъэгъуащ сабийхэм зэрадэлажьэм, абы къыщигъэсэбэп ӏэмалхэм щыщ пычыгъуэхэр. Имея маленький опыт работы, я поняла, что очень важно обратить внимание на самые маленькие особенности личности ребенка и как можно лучше их развить. Ар и гъэсэнхэм зэрахущытымрэ ахэр къызэрыдишэхымрэ хуэарэзыр адэ-анэхэм я закъуэкъым. И ныбжьым емылъытауэ, ӏэзэу и ӏэщӏагъэм зэрыбгъэдэтым япэу гу лъызытахэм ящыщщ къыдэлажьэхэр. Лиана Хасамбиевна ди коллективым къызэрыхыхьа лъандэрэ коллективым сплоченну, добросовестну къытхыхьа. Лиана Хасамбиевна и работэкӏэ игъэзащӏэ, игъэзэщӏэну ӏуэхухэр зэдикӏэ коллективми сабийхэми фӏы дыдэу къалъэгъуа. И работэри езым фӏыуэ елъагъур. Ар занятиехэкӏэ болъагъу, къигъэлъэгъуа воспитатель года здэщыӏами, абдеи къихьа местэмкӏи къыболъагъур, что езым и лэжьыгъэр, и работэр фӏы дыдэу зэрилъагъур. Нобэ иригъэкӏуэкӏ дерсым и деж щыболъагъу Хъарс Лианэ цӏыкӏухэм гъэсэныгъэ ябгъэдилъхьэм къыдэкӏуэу щӏэныгъи зэрахилъхьэр. Япэ дыдэу цӏыхум къигъэсэбэпын щӏидза щыгъынхэмрэ ар къызыхахыу щыта щэкӏ лӏэужьыгъуэхэмрэ я теплъэр зэрыщытар яхуеӏуатэ цӏыкӏунитӏэхэм. Ялъагъури зэхахри яфӏэгъэщӏэгъуэнщ сабийхэм. Лианэ Хасанбиевнэ ирегъащӏэ псоми дехьэх езыхэри. Лианэ Хасамбиевнэ цӏыху щабэ, псор дыгъэцӏыхур доджэ, дэджэгур, дэ учиться математикэр дыщӏыну, физкультурэ, Пуселиным цветочкэхэр, грибочекхэр. Иджыри дощӏэр черепаха, животныхэр. ӏэпэӏэсагъэм хухах дерсхэр Лианэ хуеунэтӏ зыужьыныгъэм, нэгузыужьым, узэщӏыныгъэм. Абы папщӏэ лъэкӏи къигъанэкъым. Щӏэныгъэу зригъэгъуэтам шыӏэныгъэмрэ лъагъуныгъэмрэ хелъхьэри, и гъэсэнхэм я пащхьэ къоувэ. Арыншэуи и сыт хуэдэ махуэри и нэгу къыхущӏэгъэхьэкъым. Куэд щӏакъым лэжьэн зэрыщӏэздзэрэ. Си ӏэнатӏэри хуабжьу сигу ирохь, сабийхэм садэлэжьэну сфӏэфӏыбзэ. Си гуапэу мы зэхьэзэхуэм сыхэтащ, япэ увыпӏэри къэсхьа. Ипэкӏи нэхъри нэхъ сегугъуу сызэрылэжьэным сыпылъынущ, сыту жыпӏэмэ, ар сэ фӏыуэ слъагъу ӏэнатӏэу къыхэсха. Си гур къихауэ солажьэ, Нэхъри нэхъ нэхъыфӏ зэрысщӏыным сыпылъу сабийхэр, ди сабийхэр псори фӏы дыдэ, зы къыхэпхыну мо яхэткъым, псори сфӏэфӏыбзэ. Хъарс Лианэ сабий ӏыгъыпӏэм зэрыщылажьэр и гум зэрехуэбылӏэр зыхыбощӏэ и дэтхэнэ дерсми ущыкӏэлъыплъкӏэ. Джэгукӏэм тету, цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ программэхэм къигъэув ӏуэхугъуэхэр зэфӏех. А псом къыпэкӏуа гуащӏафӏэ лэжьыгъэм пщӏэ щигъуэтащ къалэ утыкушхуэм, пашэ щыхъуащ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Текӏуэныгъэшхуэм и махуэщӏым ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэм хиубыдэу шыгъажэхэр щекӏуэкӏащ адыгэхэр зэрыс къуэш республикэхэм. Апхуэдэу Адыгейм и Тохъутэмыкъуей районыр шы зэпеуэныгъэ егъэкӏуэкӏынымкӏэ щӏыпӏэ цӏэрыӏуэщ. Тохъутэмыкъуей 1103 жэуэ фӏэщыгъэцӏэ зрата адыгэ шыгъэджэгухэр мыбдеж щызэхэтащ щэбэт кӏуам. Ди республикэм икӏат Къэсей фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ Хьэбэз къуажэм дэт курыт еджапӏэми лицейми щӏэс еджакӏуэхэмкӏэ зэхэт шууей гуп. Даур Мэлыч, Хьэмыкъуэ Рустам, Куэший Мэлыч, Шыбзыхъуэ Дамир сымэ хэту. Абыхэм я ныбжьым емылъытауэ мы шы спорт зэпеуэныгъэм и деж япэ увыпӏищрэ зы етӏуанэр зыӏэрагъэхьауэ къекӏуэлӏэжащ. Адыгэшыр зехуэн ӏуэхур къэгъэщӏэрэщӏэжынымкӏэ, ар адыгэ гъащӏэм кууэ къыхэшэжынымкӏэ къару езыхьэлӏэ шууей хасэм къащӏэхъуэ щӏэблэм ящыщщ Къэсей шууей гупыр. Ахэм я зэфӏэкӏым псори щыгуфӏыкӏащ, я лъэкӏыныгъэхэм нэхъри хагъэхъуэнуи къахъуэхъуащ. Спортым дихьэх дэтхэнэ ныбжьыщӏэри хуопабгъэр лъагапӏэ гуэрым хунэсыным. Хьэбэздэс Сидакъ Нариманкӏэ лъэтоп джэгукӏэр зэманыр жьы щӏэту зэригъакӏуэ къудейкъым, атӏэ гъащӏэ псощ. Дэри дыхуэзащ икӏи АРР лъэтоп джэгу гупым и джэгуакӏуэ нэхъ цӏыкӏу дыдэм и гурылъ-гурыщӏэхэри зэдгъэщӏащ. Лъэтопым дихьэххэм я бжыгъэм кӏуэ пэтми къыхохъуэр. Хьэбэз къуажэ къудейм гупиплӏ щоджэгу икӏи илъэс куэд хъуауэ ахэм япэрытщ АРР лъэтоп джэгу гупыр. Жумай Артуррэ Шэрджэс Темэзрэ ныбжьыщӏэ пщӏы бжыгъэ ягъэсащ, нобэкӏэ ерыщу зыдэлажьэхэр илъэсипщӏым зэрынахьэсахэмрэ мащӏэу абы щхьэдэхахэмрэщ. Сабийхэр адрей вид спортхэм кӏуэхэми и нэхъыбэр топ джэгуну хуей. Ауэ и адэ-анэхэм тӏэкӏу нэхъ тракъузэри, и адэр бэнамэ е и адэр бокс зэуамэ, абы нэхъ зэрыратынум пылъщ. Ауэ сабийуэ хъуар джэгуну хуей. Япэрауэ хьэл-щэн иӏэн хуей. Сабийр псынщӏэу щытын хуей, хьэл-щэн иӏэн хуей. Хьэл-щэн иӏэу Сабийр бзаджэу щытмэ, любой вид спортым щыджэгуфыну. Игровой вид спортым, по крайней мере, любойм щыджэгуфыну. Зыгуэрхэри нэхъ къахощ и гупсысэкӏэкӏэ, и еплъыкӏэкӏэ, и джэгукӏэкӏэ, и псынщӏагъкӏэ. Зыгуэрхэри къахощыр, ауэ сабийхэр псори узыщыгугъын защӏэ. Сидакъ Нариман гупым и джэгуакӏуэ нэхъ цӏыкӏу дыдэщ. Абы зигъэсэну къэкӏуат илъэсих фӏэкӏ имыныбжьу. Абы лъандэрэ уэшхми уэсми къимыгъэувыӏэу лъэтоп джэгукӏэм хэтщ, фӏэщхъуныгъэ хэлъуи къребжэкӏ, щапхъэ хуэхъу джэгуакӏуэ лъэрыхьхэм я цӏэр. Месси, Роналдо, Мбаппе, Мухаммед Салахь, Пеле, Лев Яшин. Нтӏэ, илъэситӏ хъуауэ уокӏуэ футболым. Зыщӏыпӏэ фыкӏуахэ, зыщӏыпӏэ фыщыджэгуа, нэгъуэщӏ къуажэхэм, къалэхэм? Нтӏэ, дыджэгуа. Кисловодск, Ессентуки, Куэшхьэбл, Невинкэ и всё. Нтӏэ, нэхъыбэрэ фатекӏуа е къыфтекӏуахэ? Дытекӏуа. Сыт щыгъуи первое место къэтхьт. Лъэтоп джэгукӏэм дежи щхьэж езым и увыпӏэ щиӏыгъыжщ, гъэсакӏуэм зэрыжиӏэмкӏэ, сабийм зэ къыхихар куэдрэ ихъуэжкъым. Сидакъ Нариман ижьырабгъумкӏэ ятеуэхэм ящыщщ икӏи ӏэмалшыуэ а ӏуэхугъуэм бгъэдохьэр. Псори зыгъапцӏэри итӏанэ пасэут. Я позиция место здэджэгухэр парэми текъузауэ щыткъым. Зэрытегъэпсыхьауэ езы сабийм япэ дыдэ тренировкэ ищӏын зэщӏидзэ, абы и пэкӏэ джэгуныр занщӏэу и пэкӏэ кӏуэн щӏедзэ, и щӏыбагъкӏэ щытыныр и щӏыбагъкӏэ къэнэн щӏедзэри, ар по призванию жыхуиӏэм хуэдэ, зэуэ езыр тегъэпсыхьауэ мэхъу. Ипэхуным Нариман зыхуэпабгъэу щытар топу дигъэкӏам я бжыгъэр хигъэхъуэнрамэ, иджы джэгукӏэ къэс гупсысэ хэлъу бгъэдохьэр, махуэ къэси и ӏэпкълъэпкъкӏи и ӏэзагъкӏи зызэриузэнщӏыным толажьэр. Отжиманий, приседаний, пресс-качаний сощӏ, нэхъыфӏ сыхъун щхьэкӏэ. Псынщӏэ, гукъыдэж иӏэ, джэгуну хуей. Тӏэкӏу мыдрейхэм тӏэкӏу къакӏэрыхуауэ щӏидза езы Нариман, ауэ къызэрыкӏэрыхуам емылъытауэ, фӏыуэ къыхегъахъуэ. Лъэбакъуэфӏкӏэрэ къыхегъахъуэ. Последнем тхьэмахуэ кӏуам, тхьэмахуэ махуэм Невинкэ дей дыщыджэгуати, играгъитӏ ящӏа, играгъитӏ ящӏати, топищ диукӏа. Сабийм къыздыхигъахъуэр здэджэгу соревнование сытра мыхъумэкӏэ тренировкэракъым. Тренировкэм зыдогъасэ, играхэм дей контрольнэ работэ дотыж. Нариманкӏи адрей ныбжьыщӏэхэмкӏи лъапӏэщ зэхьэзэхуэхэм къыщалъэща медаль, кубок къэс. Я сыт хуэдэ текӏуэныгъэри зытраухуэр я адэжь щӏыналъэращ. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ. Ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-плӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус пщыкӏубгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус пщыкӏублым. Жэщым градусибл иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏубгъукӏэ хуабэр дэкӏуеинущ. Жэщым иӏыгъынущ бгъум нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр бгъум тетынущ.